o kena mo e leng hore hle re ntse re bua ka meputso ena ya winter bonanza hore ka nnete mme mona o sa tswa kiba ka petrol. Nna ke qeta ho fumana 1,000 ya beke ya ho feta mona ne le mema bohlokwa ka voucher ya grocery ke re hele ehlile dintho di hantle ka mona. O tla batla mosadi le wena o tlo kenele ebe o tla hapa winter bonanza. Ke eng jwale eo athe ha o se utlwele ka winter bonanza rakgadi ke hore le wena o tlo qalelle o kenele hobane batho ka ntle ka mona ba ntse ba hapa meputso kaofela mona ya boleng ba 100,000 malodi. Ha o rekile ka mpesa ka tjhelete ya ho tloha ho 50 malodi ya hodimo o sontso le monyetleng wa go ka hapa mohlomong matsebetsebe kapa tsona di-voucher tseno bo data le airtime jwalo jwalo. Ka nnete wena letsetsa fela *200# ebe o so o ya mane mo o patalang mekitlane ya hao ntho e nngwe le nngwe e tla o tsamaela kapa o reke ka mpesa app ha e bona le yona ya fela ka di-11 tsa Phato tla batla hore mosadi le wena o flofele leraha. Ka nnete o tla batla le wena motho o ko ikagela ka setotswana ho tseba mang nkana ka iphumana le nna ke hapile ntho e nngwe le nngwe hobane nna mokgwa ka ehlile ke na le lucky ka nnete kena le rakgadi ke hore fela a kenele ebe mohlomong o tla hapa tjhelete ebe o patala batho le rona mokgatlo mona wa utlwa sale re lebella diabo tsa kgwedi tse pedi ha di so kene. Hela mphitise mona hle mosadi e le hore ngwana ne elwa ehlile o tile o nkile sekafo sa hao le moriri ola wa hao le bone hantle na o mosudi ba ntse hakakang nakong e leng hore o nang ka moriri o nna ka nnete bomme re se re ka tlohela mosadi e mong a etsa wa bo rona hampe hakalo ka utlwa bile pelo ena ka e otla ha bohloko ke re ka nnete e seng ka kudu ka nnete o tla batla hore basadi re kenye manala ebe re lo ema keiting ya mosadi eo ebe re ntse re e seng ka dolce o entse ntho e mpe ka nnete e hlokang ho tshwelwa ka mathe ha ke mo rate bomme ka nnete ya hle moratuwa re ka tswela pele ha e le mona o so le teng. O ile wa sitwa ho fihla mohlang re ne re kopane mona o bontsha hore o na le COVID akere taba e ntse le mane mo e leng hore re tlo seka taba ena ya hao ya hore ha o soka o patala dikgwedi tse pedi jwale ke re bomme re tlo tla go lemosa hore kgwedi ena e re leng ho yona ke ya ho qetela ha fela o sa ka wa patala wa tseba go tlo tla go bella ka thoko akere ha fela o sa patale kgwedi ya boraro re tlo o behella ka thoko ene tjhelete ya ho tlo welela. Jwale re batla ho utlwa ho tswa ho wena hore na mme o ntse o na le kgahleho ya ho tswela pele le rona mokgatlong moo kapa re o shebise tlase hobane mosadi haeba o imetswe rona re ka utlwisisa. Ke nnete ha ke so re nna ke batla ho tswa mokgatlong kapa hona hore ebe nkare ke ingwetswe bekeng e tlang ke tlo patala ka nnete ke hore bekeng e tlang teng re tla lebella di sona le kgwedi tse pedi kaofela o sa patala jwale re tlo kena ho ya borao haeba o sa patale ehlile re tlo iphumana re o belletse ka thoko ebe tjhelete ya hao e oleng ke tlo patala ka nnete ke hore fela lona le hate bolo hatang bolo basadi ke tlo patala. Ra dumelanang bomme hore mme haeba fela a sa patale tjhelete bekeng e tlang re tlo mo behella ka thoko. Haeba ho jwalo ke nahana hore re di kgakgathile basadi. Mampho ntsha sekete mosadi re lo bona rona re iketsang ka sona ka nnete ha re eng hlile mme a ka re ntsha Run.